Hwnkhe phaidi, teisa ang ma phaiphikha, Sasrang Debbarma ni mung khai. Norokni bai kaisa update video twi ma phaiphisa bukha. Hwnkhe chwng nukmankha je chini Ananto sir agi chini Tripura Motha party o tongnai tabuk BJP o thangnai. Bini kaisa audio clips ba bini call recording amo viral wngmani. Bini kaisa reason o twiwi bo kok saphikha oro o. Chwng khwnalaina haidi jotono pal khe bini je o problem rok tamni bagwi bo thangpaikha haikhe yakarwi. Puilani somoi montri rina hinwi kok ri twlangmani montri riliya. 2.5 bosor montri o ani ang kebono khogri rang rimaya hwnkhe abo bwtwi montri. Ananto sir. Nwng to BJP ni ticket mankha. Ji jite no. Tam jitiya tongnai. Ma, nwng to age o bubagrano se rwphre tang tongmani, bohai khe borokno bohai khe sanai ba. Nwng bo buji khe ba gotona. Ang khwnaga de, buino khogri phonto, buino bithi painani khogri phonto rang rimaya. Application 100 khan tabuk kwlaijak. Boi painai hinwi gorib rok phai san paimani elakani. Khoksa phano rimaya. Khe BJP thangkhe abo mannai? Tamo maya, tam mannai maya, ang to bono saka bwle. Ang ano ticket ma rinai Maharaj, khe ang nirdol bwchanai hinwi sajak agini simi. Hwnkhe tabuk, example, oro no norok tabuk romwi bini kok satani no romwi naisidi. Rang khogri si rimaya hwnkhe bo bupti montri. Je bini o kok satani omo hai khe bo kok saka. Actually bo omo je bo leader nahartani bo omo rang rokni bagwi ba rang lubni bagwi se omo naharkhana. Hwnkhe je jaga tabuk bo je chini bubagra rang chalok manliya wngmano omo hai rok wngkhana. Hwnkhe aboni bagwi rang rok kwrwi khna yago chana nwngnani. Ani bagwi bo party no yakarwi party no phalwi onyo party o romwi thangkha. Naidi lachina rok nango chini borok rok hwnkhe tamni hwnkhe norok direct yakar khe yakar thani mo hai khe nongni je damki riwi ya, damki hai khe kok samani ba norok je bubagrano lachimung rimani rang rimaya ba montri rina hinwi bono kok rijak montri rimaliya. Naidi bo Tripura ni ekta CM buya do, bo kaisa member se chini je ADC area ni Tiprasa rokno naikolnai member se bo. Bahai khe nono phatsa khe bo rimanai. Ani bagwi bo chaitok tongo Tiprasa rokno ek wngdi, thansa wngdi hinwi. Tamni hwnkhe norokni chini hamkraini bagwino bo kaisa samung khai kwlangnai. Kwbangma party no phai thangkha agi chini oro naidi. IPFT tam tamo onek chini borok rok koita party khaikha naidi, ekta phano tiki rwkya. Haiphano tak bo to tongkho, IPFT tongkho, IPFT tongkho, haiphano borok bwswk kom wng thangkha naidi. Tamni hwnkhe kaham khe naikolna rwngya, chaitokna rwngya. Hwnkhe oro uansuknani je chini bubagra chwngno naikolwi, naikolnani bagwi phaiphuru no haikhe chwng bono bwswk khe hamjagwi, bono bwswk chwng support riwi tonglai. Bo oro o tongya phano chugo chini Tripura hao do, bini rang tongo, rang puisa tongo, bo onyo haste o thangwi enjoy khe tongmano, kaijagwi bwsa bwtwi khaiwi. Hwnkhe norok uansuk naina rwngya de bo. Chwngno bo naikolna bagwino takhuk kap kaijak bo. Chwngno bwswk naikol tong, mokolni muktwi khiklaio bini bwsani thani. Joto borok se bono hamjakbaio. Tabuk swngnaidi chini nana dadu songni bwrwichwk bura rok no bwswk khe borok hamjak chini bubagrano. Tabuk nini age to romwi nadi 70, 71, omo hai rok wngkha na. Nwng bo bura no wngkha ta. Hwnkhe nwng se omo hai khe uansukna rwngya hwnkhe cherai rok no nwng tei tamo phwrwng sinai, nwng oni party thang phano bahai khe nwng basmani sinai, bahai khe jobab sinai tei nono sa believe khai sinai. Kok se sana rwng, mane kok se sana rwngya bo. Bini kok sama rok se khwnang ya di, bo bahai khe kok sa directly sa. Direct khula khuli omo khe sai di ta. Hwnkhe nwng bahai khe oni BJP o nwng bahai khe sanai. Mo 1 years, 2 years, 3 years aswkno tongano. Tak mo election paikha hwnkhe bongni mwkhang tei nukjak bai glak. Nai tongni, omo kubuino, kubuino wng thanai, jani kok samani. Bongni mwkhang tei nukjak bai glak. Omono sana muchungo tabuk je chini o candidate list o mung kwlaijak rokno bo ang koimung. Kwrak khe tongdi, logi ri tongdi. Sabar khai nango, chwng naisingna nango, tamni hwnkhe chwng naisingmani jinisni phol se chwng kaham khe ma sao. Chwng example tabuk romdi ta. Mai kaikha ba chwng kristi khaio, phol phokola kaio. Chwng khaina swkang bwswk kosto ma khai. Swkang watwi naisingo ba kheto twi dao. Hwnkhe ha mun paikhe se al bainani. Al baima pore se koibar se al ma bai. Phol manani swkang bwswk kosto ma khai borok mansu. Tarpore se ali sarnai. Tarpore se ali phuye koyekdin pore se mai kainai. Mai kai se tei bwswk mas tei bwswk man chwng ma naising hai diba. Omni pore se chwng mai mano. Mai manmani yagulo bo naidi. Man paikhai naknai, nakmani pore lama nango, tarpore sukna nango, sukma pore se chwng chini bogo sokpainai. Bwswk khe chwng ma naising, omno chwng chini joto samungo no naisingna nango, sabar khai nango, sabar ka phol mitha hota hai. Ma khwnaya diba? To ojono sana muchungo, je bujinai rok to buji khna ani kok samungo no, je bujiya rok diba. Tamo sanai norokno tai. Biyasno tinini bagwi video. Subscribe khairw di channel no. Belai kheno subscribe kongkho. Twrwk twrwk wngwi tongo. Ani bo subscribe. Belai kheno hambai norokno. Ebo nangkhai teibo views khe phai tongo ba subscribe phaiya. Amno nangkhai chinta wng tongkha, tangya ching tongkha, tangya update o kwchai tongkha. Hwnkhe subscribe khairw di ani dol rok, tei ani okra chakra je nai tongnai rok. Aswkno tinini bagwi.